Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillah. Nomor. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Istri wa anfiqu astaghfirullah wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Lalinan masalah teman. Kemudian ayat bener. Belum mati di taman saya. Oh, bukan nomor uli kan? Uli kan? Watul buyuta min abwabiha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillah lan infaq sira kabeh fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Taatihi tegese taate Allah. Rupane sabilillah al-jihad tegese jihad dadi badal dadi sabilillah dibadali al-jihad tegese jihad wahirilane jihad. Walatul kulan aja numibakno sira kabeh diikum kelawan tangan-tangan sira kabeh. Kowe aja numibakno awakmu dhewe lan tahlukate maring kerusakan. Jadi jangan sampai karena ikhtiar kita sendiri kita jatuh dengan kerusakan. Maksudnya itu, jadi kita jangan membiarkan tangan kita menuju kehancuran. Maksudnya bi ail halak itu rusak. Ini pengono Mustafa Romanto Tata. Jadi rusak itu bil imsak krono imsak neker. Anin nafakoti sange nafakot fil jihad ing dalam jihad. Alkar itu tinggal jihad. Jadi sing dimaksud Allah jeng rusak awakmu dhewe yaiku tinggal jihad. Paham ya? Jadi ojo merusak awakmu dhewe justru artinya tinggal jihad. Mergo li ana ukuran sana tarku jihad ku yukawi nguatno tarku jihad al adu wa musuh. Nguatno alaikum ngalahno ing atase sira kabeh. Jadi iki masalah-masalah sing kita itu dadi wong bodho. Di cara Allah, wong sing ninggal jihad itu dianggap merusak awake dhewe. Jadi ojo numibakno awakmu ning gone kerusakan. Ini malah kiai-kiai dikira dalil ibu gue nak sedekah jaga-jaga. Mereka engkau gue melarat diri. Dalil walatul kudu etikum ilat tahluk. Maksud maksudnya nggak terkait. Jadi numibakno awak ning perusahaan termasuk ninggal jihad. Ninggal jihad itu misalnya kok nggak sampean nggak memperdayakan umat itu bodoh karo merusak awak ini. Tadi kan nggak dengar mantor repot. Ini mumpung kalau kok ngaji standar wong alim. Ini Mustafa, kalau sering ngomong nih Lukman. Sak kira-kira nih kita di Pulau Mustafa Romanto. Sak kira-kira nih kita wong terpelajar. Kudunya ngambil peran memperdayakan umat. Artinya taklim tablet. Karena kita harus kadung di kecelakaan ilmiah kan Romanto. Rupa-rupanya dikritis. Lalu sering ini aku gak bosan ngomong ini sebenarnya mati berapa bosan. Di Pulau Kang Romanto kadung dikritis. Jadi wis kadung di kecelakaan ilmiah. Jadi sekali gak bener ya orang diridani Allah tenan. Misalnya kok ngenten. Makhluk jenis Mustafa itu wis roh, nak pondok itu dunia ikhlas. Akhirnya ketika aku mau ada anak ini bisa ada lembaga salafiyah, tapi bayar SPP saja. Pondok kok bayar. Kemudian dua ilmu jenenge wong kiai kudu apa? Ikhlas. Akhirnya gara-gara di modal ikhlas nyoal pondok sing ono SPP bayar. Nah bagi kiai ini ngerti pondok bayar listrik, butuh uang bangunan macam-macam berarti. Tapi Mustafa ya kurang ajar. Dan ini ngomong anak itu pondoknya di ikhlas. Mereka orang berpondok di ikhlas yang paling gede kok Pak Madun. Anaknya musola, santri di ora tertib, bangunan ora ono, WC ora ono. Artinya kan nakalan. Mondok saya pas semua mereka kurang fasilitas. Mondok si modern mau harus dari bayar. Loh. Tunggu nak balik kalau ngomong aja nih. Berarti paham ya Kang Diri. Wong Islam itu kurang ajar. Sing kadung terpelajar kok sampean Romanto kurang ajar. Repot. Anak kalah sini. Lalu kalau bolak-balik ngomongnya kalau kemarin gue roh sebab wong Islam melarat nambah melarat. Ini apa profesi? Wong Islam nak melarat malah kurang ajar. Jadi ini ada melarat. Kanjaran wong suge rawani, juga suge. Kanjaran melarat ini rugi. Baru ketemu baru. Jadi repot kan. Gue melarat.
Ojo pondok nang ngene iki sugih mari ketularan kedonyan. Gus ora srek sampe roh kiai kedonyan bakasane mobil, bakasane politik, pejabat. Gak seneng mbek kiai kedonyan. Tapi sampean saelek-elek sampean wong terpelajar, roh kualitas mutu. Kon mondok kiai mau gak maju. Artinya apa? Satu ilmiah itu membawa kita kecelakaan ilmiah itu mau gak arti la ilaha illallah wa la ilaha illallah orang ngalor orang. Lah itu termasuk jatuh orang kerusakan. Nah kalau apa jelas orang harus ngambil peran jihad. Artinya nak sampai orang Islam tenan ngambil peran jihad. Misalnya ini, sampai anak ibu pondok, nak kiai kedonyan, sampai jihad dia sebagai kiai kira kedonyan. Nah ini kiai faktor kiai sampai sumpah, itu jadi ngambil peran apa? Jihad orang kok orang rene bergonyo aliki, orang rene nyok aliki. Nah sampai gentleman ngambil peran jihad. Mula kayak pulau, artinya nggak dengar zaman Ahmadun ngaji aku tak tolak, tapi tak pertimbang lo dari kiai sama manfaat malah pulau yang lamar itu jadi jihad. Artinya malah kita sing butuh mereka jihad. Mereka nak gelem langsung menuruti nafsu, mereka dipikir jihad. Jadi lawang Islam yang terpelajar kayak Mustafa Rumanto, kabeh mun kadung ngeten iki Kang Rumanto, kadung di pertimbangan ilmiah. Tapi ora diterusno sampai menuju jihad akhirnya rusak tok. Iku mau. Pondok cara ini salah, ikhlas kok bayar, narik syariah ini senang politik, senang dunia. Ya wis saiki nek ono kira senang politik. Pondok nang Mbah Sopo sing ku wis pas. Ikhlas tak ibadate jelas kira. Ya mau kamu tuh dari gak maju. Ayo, kakek coba ayo. Kacau. Ayo, kita Islam mayoritas tipikal ngono iku lho. Ironi sing ngene iki mayoritas, cara berpikir ngene iki mayoritas. La ilaha illallah wa la ilaha illallah agak ngalor kayak gitu. Oh, saya itu sama ada Islam rusak. Gitu. Lah yo mulai ngambil peran jihad kan nggih, sampean posisinya ngambil peran jihad. Dan misalnya ngaten, anak kula tak padane Rumanto. Mungkin Rumanto di kekurangan A. Ya kuwe sing di kelebihan B sumbangno. Mungkin dia di kelebihan B tapi gak di kelebihan C. Pokoknya kita ngambil jihad wah sinulan ihsano sira kabeh. Bin nafaqah iklan nafaqah wal wirya lan yani nafaqah. Jadi peran kita ngambil peran ihsan. Bang Karmanto, ini peran ihsan, misalnya aku mau gue nak roh kiai melarat, peran ihsan apa, yo nyumbang nak roh kiai ngalim kedulunyan, peran apa, yo eling no benda kedulunyan. Tapi posisi kita orang mengkritisi anti itu enggak, memang ngambil peran ihsan ngapii paham ya? Ngambil peran ihsan, itu ngapii aku cukup peran nyoal kritis wah LSM mahasiswa, hanya kurang bagian nak cara Islam jelas oke, hatta cara Islam Mustafa ya, menaik karuan kiai, saya elek kiai itu jabe. Abe wong zino cara Islam jelas kita ngambil peran ihsan, yaitu dintas ke zino. Kan ngoten ya, abe wong kafir kita ngambil peran ihsan itu didakwai bergelem Islam. Tapi kita harus kesuwan karo mantu, jadi wong bodoh kesuwan, dan ngerasa kritis malah jadi bodoh itu mah, nggak ngambil ihsan. Repot. Orang bodoh gontor gak seneng, aku cari hilang salah sih. Orang bodoh salah gak seneng. Santri buat kubur berbudi kertas. Sama juga kapan? Terus gue milih di gontor gak gelem. Santri salah gak gelem. Gelem apa? Budino berkiai dijak ngerasani kiai. Udah ngono bener. Surat foto, tapi sudah bodoh, tapi kira alhamdulillah. Aku seneng. Kere bodoh gak keputus bukan. Mereka gak ngambil peran. Jadi cara etikanya Allah jelas. Urip itu aja rusak, ihsan. Jadi ngambil posisi ihsan. Kau inna wa ta'ala Allah yuhibbu sanad sapa Allah al-muhsinina ing wong sing nglakoni ihsan kabeh. Ihsan ngapi. Wa timulan nyebon ana sira kabeh haji wal umrah talan umrah. Kene nyebon nama haji umrah lillah. Krana apa? Jogerno keren-kerenan haji ben keren haji. Loe artis. Ngapain umrah? Wah biar keren. Ternyata kan umrah. Repot haji umrah niati lillah ora krana tren. Adu rumah, saya nekakno siro kabeh rumah yang haji umroh dihukum gimana kan haji umroh, bener nah haji. Saya waktu itu mau menalikan dan halangi siro kabeh umun itu, dihalangi siro kabeh an itmami gimana. Saya ingin nyempurna haji lan umroh, diaduin sebabnya. Famas tesarom dan haji, mongko opo sing dadi gampang dan haji saya ingin kei hadiah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terhalangi kei bayar hadiah. Walau tahili kau nyukur siro kabeh usahakum ing das siro kabeh hatta berubah hati. Mana kalau bolak-balik ngomongi mumpung ngiling terus pulang nanti mati raposin ngomong di Mustafa ya karo manto kabeh. Jadi perintah Allah. Jadi kelebihannya ngawas tafsir siji kita yakin nek iki sing asli wahyu Allah.
Mun kula bolak-balik ngomong liyane wae akal-akalane ulama. Sing asli dawuh apa ya iki, yaiku wong kon ngambil peran ihsan. Timbek kiai sing kedonyan kita kon ihsan, mbek kiai sing kere kita, hatta mbek wong sing zina, iku kita kon ihsan. Kok ihsan nyaman? Ihsan sing cara syar'i lho ya, misale aja kok ihsan ora cara syar'i, lha iku rada kesepian tak ihsan iki. Terus kok kumpul iku ihsan mesum. Ihsan sing cara syar'i, misale wong zina dintas kok zina, maling dintas kok maling. Tapi uang itu kesuwan karo mantu kena hukum kultural. Akhirnya uang itu kalah di hukum kultural. Misalnya contoh hukum kultural yang Kang Sofa. Sampai dia anak soleh, komunitasnya sampai soleh. Sehingga kalau cerita ada teman, neng kene iku maling, tukang zina, klenik, tukang dukun. Posisi iki karena kultural, kancanan iki ora pantes. Uga kuwatir dianggap merusak. Adat kiai Jawa itu ngancani wong nakal iku rusak. Sehingga iki uga kancanan blas iki. Akhirnya gak ada peran dakwah belas, iki ning iki ora ada peran dakwah belas. Akhirnya iki itu tambah terjerembab ning dosa. Iki yo tambah ado istingkah. Lah nek sampean jelas ala amrillah jelas. Ketika melihat maksiat jelas, amruh garisnya jelas. Fal yughayyiru bi yadihi, harus kamu rubah. Kalau kamu tidak kuat bilisani, kalau kamu tidak kuat ini, kalau enggak. Jadi jelas garisnya Allah. Ketika kita melihat kemungkaran, cara Allah garisnya jelas. Fal yughayyiru bi yadihi, kalau tidak bisa begini-begini. Tapi kita harus kesuwan kena jalur adat kan teman. Tahu-tahu kena jalur adat muruah ke kancanan wong nakal. Ora pantes santri kancanan wong nakal. Kok ukurannya terus kancanan? Kapan kita bikin hukum kancanan? Cara Allah jelas. Maksiat harus dirubah. Nak ra iso biadihi bilisani. Kalau enggak bisa bilisani engkar bi qalbi. Kalau ndak atabul iman. Tapi kita kesuwan didikte adat. Dia mau didikte adat terus tahu-tahu kita ini main vonis. Aku kelompok soleh, kelompok dua, tambah tuh. Ya begitu mereka ada kamu Mustafa sampai kita ngadepi santri sing orang nakal disayang, sing nakal gak disayang. Artinya kan kita sudah didikte makhluk. Sing nakal kan gak untungno kita ora seneng. Sing santri soleh ada sering salam template seneng gitu. Berarti yang didikte makhluk sampe. Didikte gak ada. Sing sering salam template hormati, sing ora salam template sing nakal kok gedhi. Dan sampean sesuai syariat Allah kan jelas. Aku kudu ihsan. Meskipun di antara ihsan jelas, sing nimbang sampeyan sampean matur nuwun wong memang itu perintah Allah. Tapi jelas, ketika sing nakal jelas sesuai perintah Allah, sing nakal yo sadarno. Jadi hukum adat itu terlalu kuat pada diri kita ini mau hukum. Paham ya? Jadi hukum-hukum adat kados ngoten niku kamu sampai keliru. Jadi nek cara Allah jelas. Mulane kata cerita tengger hadis-hadis sahih. Ana wong tukang zina gara-gara ro asu dilati pasir terus dene gak mentolo njupuk sepatune kangelan ngrengkel-ngrengkel sumur bebek nasune terus Allah nampa ihsane iku nampa ihsane tukang zina iku terus diparingi tobat kuat aja karena dia ngambil peran ihsan. Lah kita repot Armando jadi urip wis panjang kuat jadi adat NU adat Muhammadiyah adat mana wonten ulama fatwa ke Arab Saudi wonten ulama berorganisasi itu hukumnya syirik. Fatwa ini ekstrim tapi rada masuk akal. Kalau tidak sependapat tapi masuk akal. Berorganisasi itu syirik. Dia sudah orang modern, jadi kalau pas mondok sekitar umur 19 tahun. Seperti NU itu ya syirik, Muhammadiyah ya syirik, Ikhwanul Muslimin syirik, berorganisasi itu syirik. Terus ditakoi, ini mah dayasnya. Karena orang akan lebih tunduk pada ADART ketimbang dengan Quran hadis. Juga sampai ada organisasi. Pakem Quran hadis wilah, semua pada ART. Misalnya kayak gini, nah cara Quran hadis ukuran kelayakan mimpin kan soleh, berat soleh, takwa berat apa? Cara ada ART kan enggak, harus pengalaman berorganisasi minimal 5 tahun. Dan pengalaman harus markai sesuai organisasi. Akhirnya orang soleh kita buat. Mulane kiai soleh mesti kecewa. Cek neng partai, meskipun partai ini PKB lah, mesti kecewa. Karena apa dia di organisasi itu tidak akan pegang kendali. Misalnya ini PKB. Cik Mbak Mukit, cik Mbak Kiai paling soleh, cik Siap mesti tetap kalah kan sampai Matori, sampai Meniskandar, sampai Cabai bayi Mbak lah, mesti kalah kan yang level. Karena ukuran organisasi mesti yang bervisi, yang pengalaman berorganisasi minimal sekian, yang berarti anggota minimal sekian. Dan orang itu kan gak ada syarat kartu anggota. Ukurnya mau advokum, soleh, maslahat. Akhirnya apa? Semua lembaga organisasi ini pasti mengingkari Quran hadis. Tapi kok pendapat ekstrim loh, bolak-balik keluar harus pendapat tapi masuk akal dalam 1-2 hal masuk akal.
Akhirnya dunia udah diatur ke ADART. Nah termasuk ADART misalnya pengalaman berorganisasi minimal sekian, delalah pas Khofifah kiai kalah. Cek seorang fakih ayah kuna rojulan usia pengalaman Khofifah yang menang Khofifah dari parawan kan ngoten. ADART loh, karena secara ADART Pak Kiai ini kartu anggotanya lebih 2 tahun, nanti situ habis 5 tahun. Pak Kiai ini tidak punya pengalaman memimpin organisasi. Kiai kan yang satu pengalaman, kalah kan? Berarti hukumnya Allah lanang itu mau kalah mbak? ADART wow pengalaman berorganisasi 5 tahun itu macam-macam. Masuk pengalaman bodoh ini barang syarat memimpin. Harga saja. Oh, jadi kayak background. Jadi mau terima ulama nyeleneh dari fatwanya. Lagi ya Romanto, zaman di CP3 itu anti presiden itu. Tapi gara-gara politik gak biasa semika presiden. Warang ono NU yang melok fatwa jadi ulama itu hilang. Orang sing darani oleh jebule perkara hasil mendampingi mega calon presiden. Nah sekarang ada berhubung garis organisasi kiai menang standar maksudnya orang itu garis partai hilang kebijakan fikih yang ayakuna rojulan itu hilang. Cara imam itu lanang hilang kan kalah kebijakan partai. Lah Pak Mustafa kalah dengan kebijakan kultural. Jadi ini mau kebijakan kultural gak ngonten niku Bang Romanto. Kita melihat orang nakal itu dengan kacamata kultural gak pantas untuk kancani. Padahal cara syariat jelas itu objek dakwah kita. Itu orang nakal, kita jelas kerah kita kali bayiru biadihi bilisanihi rufiqolti wa dari kata budiman. Benten lho Kang Romanto ya, rasanya sampean delok wong nakal kepengin tahyirul mungkar. Artinya kepengin tahyirul mungkar, wah tak kandhani ra pantes. Nata kandhani ra pantes ora ngaran nurut. Tak cegah berarti kekuasaan. Terus sampean ingkar beliau. Ya Allah, saya jangan jadikan kayak itu. Itu nambah takorup tenan ilau. Kita syukur tenan, ditekdir di rezeki gak konyolong, ditekdir rezeki raku korupsi, itu syukur tenan. Itu sampai krono polis, krono muruah, berarti no ampun. Sampai mergo kiai soleh, polisnya krono muruah. Jumuro ke apa pantas kan? Sing krono muruah, ini berarti nanti atas istighfar. Artinya kalau cinta Nabi Isa itu terus jadi pengelek. Tapi bener nak sampai nggak? Udunya aku ngandani, mudine mau nakal, kalau kena kita apa-apa pun ngandani. Berhubung orang iso ngandani. Yura iso di kekuasaan. Aku matur nuwun bi Allah ora ditakdir rezekiku konyol, rezekiku kozino. Soalnya ono sampean roh wong rezekine kozino. Terus artinya Allah itu sampean hadirkan lagi. Karena Allah itu kan hadirkan ya Allah saya tidak bisa nuruti perintah Engkau tahyirul mungkar. Saya sangat syukur karena saya tidak menjadi orang jelek kayak itu. Allah itu kan hadirkan. Karena Allah kan hadirkan melahirkan khosyah, melahirkan rasa takut, rasa wilayah ya, rasa menyayangi Allah itu beda kalian keangkuhan muruah wa keangkuhan. Mulane kuat lah orang-orang soleh sing akhirnya rasa generasi kan teman-teman anak wis nakal karena kadang solehnya itu hanya mempertahankan muruah. Jadi orang mempertahankan kita dua. Paham ya? Mulane ketika Bani Israel itu ditakdir jadi wong elek awalnya kan ngono lho bapak-bapak soleh itu sering menghadirkan Allah. Kesalahannya dihadirkan Allah. Jadi ya Allah kalau soleh karena hidayat engkau saat orang nakal ya Allah saya alhamdulillah udah jadi orang nakal. Tapi ketika anak-anak Nabi Yakub mengukur soleh gak aku ini dinasti turunan wong soleh, aku turunan wong pilihan. Jadi soleh gak menghadirkan Allah tapi menghadirkan kasta. Enggak, kadang kan kita mengukur soleh itu sudah menghadirkan kasta. Contohnya ini Kang Tri, mayoritas orang PKB orang P3 bangga soleh itu karena timnya banyak yang kiai. Karena kita kelompok kiai ini dianggap satu penghadiran kesalehan. Ini apa yang Bani Israel? Karena turunan Nabi Yakub itu dianggap satu kesalehan, satu kasta. Lu nak cara Allah ya ora, soleh ora karena takwa ama, pencilaan tau ora, korupsi tau ora. Mana ada negara rumah badi buat lagi. Jadi nak cara Allah praktis kan? Sederhana nggih. Sejauh mana Allah kamu hadirkan, sejauh mana perilaku Anda atas nama Allah, itu soleh. Tapi kan kita lama soleh karena menghadirkan ini. Di kelompok kiai musuh rasul itu kalau rasul itu kiai ini kelompok soleh tapi masalahnya kalau soleh alasannya krono kiai kan keliru itu. Si kiai jarak kiai nak soleh kan ngoten. Si markai. Dan Menteri Agama top kiai, sing ngurusi agama. Ayo.
Tapi ora keliru mangan dana abadi umat. Ini termasuk umat. Cuma mangane kakek ya. Keliru kan kakek ya. Mangane gak apa-apa. Dia bagian dari apa? Umat. Mangan dana umat gak apa-apa. Malah yang halal kalau ada kemana jelas umat. Lah dia ora halal kok ketua ya bangga umat. Lah ya anak ketua mangan akeh. Istilah. Ya karena double. Ya ada double duel ya. Pasti ketua. Jadi dia sampai ke Bani Israel. Menang-menang kita ke Bani Israel. Jadi ngukur soleh ngaku kasta, ngaku kelompok. Orang ngaku wala tahlikulan ojo nyukur sira kabeh usakum hatta yabul hadi makhilah sehingga tumeka wala hadi makhilah. Pamangkana minggu mari dan obi adam mirosi utawa lara ndase loro kanggo malin kok dene kena tumo wasudain lan kelu. Fahala kamu kok halku sokuman filih from fafidiyatu min syamin asuta qaten aku. Mau bayar fidyah yaitu poso sodako atau nusuk ayat pusatin wa awte awli takhir karena takhir wa alhiko biman halakau dikuhir usirin anak wa olafil kafar wa gada man istamta'a duhirin halakat taib wa lupsi wa duhili usirin uhirin faida amin temu kenalikanya aman sirokabe maknanya yang ngerasa aman ayil aduwa diksi aman sama musuh biandaka gambarin tolungo pemusuh awalamnya kumto panjen orang-orang sama musuh paman tamata monggo sapa wong ing tamat sapa man bil umrah iklan umrah ilal haji marang haji umrah lagi haji pamaste sora menal haji pamna wajib fasyamu salah satu ayamin su haji wa sabatin nan fitu darajatun tilka temu kono iku asyaratun kamilah dari kalimat lam yakun ahlu hadir masjidil haram orang ahli masjidil haram maksudnya orang penduduk syahil haram di alam yakun ala duni marhalaten wal haram tasyafi wattaqwa lan ngerti sira kabeh Allah ing Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh ana wa syadidul iqab satune Allah taala wis syadid. Jadi kadang-kadang yo takwa mbek Allah, kadang-kadang yo nganggo ilmu nek Allah syadidul iqab. Aja men Rahman Rahim Ghafur Rahim tapi men maksiat dan korom pangeran Ghafur Rahim. Dadi wong men nyalai Quran kabeh, cara kula nyen markai kabeh. Dadi sampean muni Ghafur Rahim mak kepentingan kula sering dosa. Dadi ilinge Ghafur Rahim ada cara wa gak wat taku wa lamu ngerti yo sira kabeh ana wa sadidul iqam kali-kali tanam ora wa sadidul iqam men Rahman Rahim wa Ghafur Rahim tujuan kepentingane pribadi ben maksiat oke. Paham ya? Jadi nak cara Allah kadang-kadang ya bener Allah Ghafur Rahim tapi kadang-kadang wat takwa tapi tanamkan wa lamu lan ngerti sira kabeh ana wa sadidul iqam dadi ora karena saat kita menghadirkan Allah Ghafur Rahim ini kadang konsekuensinya kita suka apa? Maksiat, paham baru mandor paham supaya kadang kita menaruh Rahman Rahim kepentingannya kita tasahul bil hukum hingga kegampang hukum nah sekali-kali wa taqwa wa alamu annabuha sadidul iqab jadi takwa dan selalu menghadirkan wa alamu annabuha sadidul iqab anut Quran ya, jadi anut adat Pamar mando ya, jadi ya Allah ya Ghafur Rahim. Ya jadi Ghafur Rahman Rahim nggih Rahman Rahim. Tapi cara Allah syariatnya seperti wattaqwa wa alamu. Anda buat jadi diri. Kalau yang perlu kamu tanamkan ya takwa. Jadi ya kadang-kadang ya nganggo Ghafur Rahim, kadang-kadang jadi diri kamu. Nah cara kula sing penting jadi diri kamu yang markai wis. Al hajju te haji wa syuru ma'lumat iku ulan-ulan sing dimaklumno, sing tertentu. Paman faradu final hajja fala rafasa wong sing wis nglakoni haji fala rafasa mongko ora rafasa mujud. Ejima afihi wala fusukorana maksiat wala jidara warana tajadul haji wa ma tafalu min khairi alam wa ma ta'abu wa tafalu nglakoni sira kabeh min khairin sanging kaapian kasudakotin ya alam kumbo mongko pirsa ing masuk apa lan iki faijazi kumbi mongko bales sapa wa kuming sira kabeh bi kelawan mah iki tak waca Mustafa ben mumpung ana Ahmad ben tak waca dadi wong haji tanpa sanggup disalahno pangeran. Wong nek trimo ziarah wali songo tanpa sanggup malah salahno pangeran. Wa nazala lan tumurun fi ahli Yaman ing dalem ahli Yaman sing saniki. Wa kanu lan ana sapa ahli Yaman yahujuna padha haji sapa ahli Yaman bila jadin lan tanpa sanggup. Jadi saking tawakale haji tanpa sanggup, tapi ujung-ujungnya fa kunu namung ana sapa ahli Yaman kalan. Jadi berat ala nasi ngatasi manusia liya maksudnya. Akhirnya jadi problem. Nah nggih ya, mulai cara saiki zaman riyen rongono fiskal, rongono pajak, uang haji tanpa sanggup jadi problem. Melas-melasi uang harus paham. Mulai cara saiki, wis gak bayar pajak, gak bayar fiskal. Selain ngel-ngelo, tiang terus tumurun
wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wa tazawwadu lan sangu sira kabeh sangu mak ing perkara yudal li hukum kang iso nyampekno apa makum sira kabeh di safariku kowe ku nak haji sangu paling enggak sing nyukupno kowe tok tempat tujuan fa inna khairaz zadi mongko sakjane bagus-baguse sangu iku at-taqwa iku ngindari jaluk wong ora kok takwa wae gak mriki artine fa inna khairaz zadi wa at-taqwa ngindari jaluk wong mat sing perkara yu tako kang iso den jaga bi iklan mak iso alinas bahwa di pang mungkin ora maca ora boten ngaspol ora maca kitab lho Cikulane. Wataku nilan lagi lah kita patenan wataku nilan takwa sira kabeh nek iso jaulil paham tadi wah siwon semar kana ini repot jelas wong rasa ora ngarai saya wah cidora khatam gumen santai-santai oleh seorang nabi alaikum ngatas sira kabeh bojone kono dosa kowe ora apa-apa antap daru yen to golek sira kabeh fadlan ing rezeki mirabiku bitijaro iklan tijaro haji malah apa-apa misalnya haji kok ngudus nggo jamu nggo rokok timbang ora nggawa sangu beban menu menungso atok kowe haji ni ada mek dagang malah ora apa-apa cara bener bitijaro fil haji nazala tumurun apa ayat redan krono nolak likaro hati iman gedine wong akeh dari kang kono-kono tijaro mulane kowe kamat dunya mumpung ning ngarepku mumpung ngeling kula nu dadi wong alim murni nganti umur 40 tahun ber 40 tahun sudah murni kaya sing bisa iki Gus Dren wong ngerti gedhe ora gak murni iki mumpung ngerti gedhe dadi dia murni lho jujur e kula sering ngatur teng Mbah Mun teng bapak top-tope kula saniki lho kok iso biasane kiai mapan sepuh dari sinten sepuh malah kurang ajar bisnis politik iki bener kowe dari kula nu pede malah tak ditenang karo kula nu sering ya Allah nu pede wali nang pasut wong ora ora wedi maksud wong masih mandi lho mergo ku percaya pengiran pede-pedene kula wis sakniki nganti umur 40 tahun jemben malah gak pede lha anak nabi awali pada 40 tahun malah mati nah kula boten perasaan kula fenomena PKB, P3, fenomena kiai adat sampai kiai kultural ku lantaran hukumnya Allah jadi lantaran kalau tak terang kita ini didikte ADART, didikte kultural, didikte kepentingan keluarga wajib itu mau contoh paling gampang ya Kang Ahmad dan kita ngaji mulai cilik nah wong wedok tanggungannya wong lanang tapi kita kena adat pondok wong alim sampeyan dijamin wong sugih mergo ngalim ada di mantu sugih akhirnya hukum rubah iku semua rubah artinya hukum hari jalur kewamuna alam nisa kita rubah nah sing alim untuk fasilitas di mantu sugih akhirnya kan bayangannya ngatok awalnya urip wis bayangannya ngatok kan rubah tatanan dari hukum wong lanang apa kaya wong wedok gara-gara hukum adat gitu bayangno sugih kang mertua iku wis rubah jihad ki ngoten sama nek maca jihad cara Quran hadis mesti Nabi gara-gara jihad disembelih Nabi Muhammad gara-gara jihad diusir tahu-tahu kita ono jihad sing jenenge pidato jenenge tabligh tok sangu dihormati diderekno tahu-tahu roy jihad sing ngoten niku tok wakil lali tenan aku tidak mengatakan itu jelek dah tapi betapa adat-adat ini melupakan arti jihad yang semestinya gitu. Ya bodoh kaya ilmu sing rusak wae mantap kalau terang saya ingat zaman ahli Yaman haji niku gak seneng nak haji ambek dagang ora pantes haji gak ambek dagang tapi eleke lu nggih jalur sing luwih ra pantes tanpa sangu tanpa dagang terus akhirnya bakanu kalan alam nah akhirnya jadi beban kan kanggo liya bakanu ya hujuna bila jadi yo tunggane santri ngoten niku mau politik yo mau mergawe mau ora dipopo tenan lah di popo sampai mau apa deh malah itu udah dipikir Pak Marmado ketika kita haji gak dagang ojo kok terus malah bila zadin tanpa sangu ketika kamu milih hidup gak senang politik gak senang wong sugih gak senang kumpul wong kemungkinan ini kan dia terus melarat nah melarat tuh gak iso ihsan gak iso sedekoni wong gak iso enggak kan ada cara kalau melarat teman-teman iso ge pondok ngontrak terus melarat ke teman-teman itu repot. Jadi ini dibakar sebagai pangeran. Jadi tiang Yaman haji tanpa sangu di protes sebagai pangeran. Watazawadu fa inna khairaz zadi wa taqwa wa taqul ya ulil albab. Terus laisa alaikum junahun an tabtau fadlan min rabbikum bit tijaratil haji. Nazala raddan li karahatihim
Bang, jadi hukum-hukum Allah itu sampai tanam, tetap apik dagang, apik mergawi, timbang ora usah sangu. Lu ngeri. Apa mana orang haji mergawe malah apa-apa haji apa haji. Yang putus ya. Haji gue jual muake. Gue negara berhaji dagang jamu. Berokok. Faiza afattu min arafatin dan mongko nalikane bertolak sira kabeh min arafatin sing arafat fatkurwa. Mongko ilinga sira kabeh apa ing dalem masaril haram. Wasguru kama hadakum ing kuntum ing qabli lam nadoli. Suma fidu mongko nuli bubaro sira kabeh. Ifado sira kabeh min haitsu afadun nas. Ifado taqifu biha ma'hum makan yaqifuna min taraf anal wukuf ma'hum. Kalau aja ya, suma fidu mongko nuli ifado sira kabeh min haitsu afadun nas. Min arafat. Bi antaqifu en tawakuf sira kabeh bi ing dalem arafah ma'hum simartanin nas. Makan yaqifuna bi mustalifah. Tarofuan krono angko anil wukuf ma'akum Masumai letar tefuji jadi wong Arab dia ini jenah angko Faidah fatum manasikakum faskuru kadzikrikum abakum wa asyadda zikroto luwih kuat jadi wong Arab itu sampai Allah itu saking merendai Allah saking merendai Allah itu merintahkan kawulan itu ngeten kue iling ngoning Allah kue iling bapak-bapak kama kuntum tadkurunagum inta farohi hajiku bimufakhoro kue iling bapak-bapakmu dengan segala kebang enggak bang, bil mufakhorah lan segala kebang. Au asad dari zikra, mestine keling Allah luwih sangka iku. Faminan nas. Subhanallah. Jadi Allah wis nyinggung, tapi zaman riyen wis disindir Allah. Kowe nak haji wis bar, kowe eling Allah. Kaya kowe eling bapakmu, yaiku bil mufakhorah lan sangka. Au asad dari zikra to luwih banget timbang iku. Contohnya kalau ngene, misalnya Ahmad itu anak kiai, misalnya putune Mbah Junet, putune wali sumber langit. Nak khol, itu kaya hidayah faktor bajunya, itu faktor bawa limbah mukit besok. Orang faktor Allah itu tiap generasi butuh hidayah Allah, apa cukup buyut itu hidayah anak turunnya itu faktor buyut. Sampai tak takut cara tahu ke. Allah yang hidayah itu perturunan apa ambil buyut tiga itu anak turunin itu. Perturunan dalam kendali Allah. Ini semuanya, makanya, lawan Arab, ini pun nak soal rohaji. Masya Allah, andai kan dulu gak ada Abu Thalib itu begini, andai kan gak ada Abdul Muthalib itu gak ada Zam-Zam jadi berlebihan cara ngelam, misalnya minum air Zam-Zam itu kan dulu bikinan Nabi Ismail karena mereka merasa mimpirat Ismail, anggap Ismail sudah langit kalau gak ada Ismail gak ada Zam-Zam dan Zam-Zam mati puluhan tahun kalau gak ada Abdul Muthalib gak ada Zam-Zam jadi faktor menurut saya kayak Tuhan gitu kalau bajunya kalau masjid misalnya orang bajuran orang balian kan tetap aja orang masjid kan. Gak pula ini tambah ngurangi hebat saya pada beliau-beliau itu. Tapi tahu itu juga rusak tuh, gue madat itu. Pulau lah ngoten, pulau misalnya orang ya, orang ini yang liane pulau. Jadi pulau ngaji tak niat ngamal, nak niat ngamal yang pulau niat ngamal ihsan. Sampai ngaji niat ihsan belajar. Tapi itu berlebihan tau ke. Pemeran kusba orang iso ngalim. Lalu aku lah sampai jadi ikionit paling kita ini bukan natural tetap bodoh. Orang pulau lah sampai rasi tegir kuat ngaji atau orang iso ngaji begitu. Jadi mulai rian pun disindir. Jadi saat ini wonten adat. Tadi krikum apa maksudnya dari kau. Jadi mulai rian awal wis sindir. Jadi ono adat-adat wong nek eling bapak-bapak itu ngalami eling ning Allah, ning tauhid. Rian nggih mun ngoten karo mantu. Jadi gara-gara ban ini pun kalau contohna bolak-balik. Nabi Yakub itu soleh Nabi Yakub karena takwa ning Allah. Terus jadi kaum pilihan anak turunnya Yakub lah. Anak turunnya Yakub jadi Bani Israel. Merasa soleh mereka turunan Yakub. Mana Allah duga. Jadi periode anak yang merasa soleh mereka turunan bapaknya. Paham? Ya repot. Soleh, aku anak turunnya kiai. Lah soleh kamu kurang ngono. Padahal begitu ngisi santri aduh. Sandal. Ayo soleh wobot. Kapan ukuran soleh kayak itu itu? Aduh, saja kan. Tapi selinnya dulunya kacau deh ego. Akhirat, ada kacau akhirat. Cara sakit deh, gue seneng aja. Gue bagian dari itu. Penjara Gustur kan ngeliatnya santri lagi maksiat. Karena yang paling tahu cara beris. Tidak masalah. Matun ahli istighfar. Masalah cara nih. Saya itu istighfar antara bila lantai. Semoga ini beres. Saya itu istighfar. Kemudian kok hati sih. Tak seorang pun anak ada membaca ini illa ufirullah cocok. Aduh salah mantap. Harga dijamin. Mengira udah diakali. Sama-sama. Paminan nas. Mami kadzikrikum aba aku asyad dzikr.
Faminan as mongko setengah saya manusa manute wong yakulu kang ucap sapa man. Faminan as mongko sebagian saya manusa manute wong yakulu kang ucap sapa man rebana adina dunya. Wa malahu fil akhirati. Rebana de pengiran kita atina kula aturi nekani panjenengan ing kita fidunya ing dunya wa malahu fil akhirati napa. Jadi dunya dongane dintekno urusan dunya. Lan ing akhirat kan bagian. Bagian manusia itu donga urusan dunya. Rebana adina fidunya. Nah, orang muni wafil akhirati hasanah. Akhirnya ning akhirat ora kebahagiaan. Normal fil akhirati naflah. Wa malulan orang iku diman fil akhirati naflakin saking kebahagiaan. Wa min jumlah setengah sangin nas manute wong yakulu kang ucap sapa man robbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati ya hasanah. Iya al jannah. Wa qina adzabannar. Ya adam itu fudiha kelan tampo mlebu neraka. Wala tau taiki ku bayanon iku penjelasan lima maring perkara kana kang ana aling atas lima sepalam syirikun. Wali khalil mukminin lan maring tingkai wong mukmin. Jadi ngene nak wong musyrik ku ndonga nggo kepentingan dunya tok, robana atina fid dunya. Lan nak wong mukmin yo fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Wali khalil mukminin lan rango tingkai wong mukmin rupa-rupane yang mempertimbangkan akhirat juga fil akhirati hasanah. Wal qasdute tujuan bihi kelawan iki iku al-hasu iku begerei menyarankan menekankan begerei dari mana kuno ala tolabi khairu yidharun ing atase goleki kaapian lorone dunya lan akhirat kama wa ada disawab alih dibali ulai kalau nasibum mimma kasab ulai kau temukon-mukon wong akeh lagu nasibum iku duwe bagian mimma kasab sanging apa sing dilakoni amilu sing lakoni sepung akeh nafsi sing haji betul wawa buti Allah iku sari hisab iku zat sing cepet ngisapi muni kula bulan balik buatan dosen kang Mustafa nganti mati kula nganti gitu kae ora bosen dadi kuwabe amal iku kaitane mbek mimma kasab kula balik malih karo mantu dadi cara Allah iku ana ukuran mimma kasab ini kula bulan balik mergo kita kesuwen dadi ahli sunah sing keliru dadi ngene Kang Ahmad yang sampeyan sing kiai. Nah cara ahli sunnah, uang mlebu swarga itu kan tidak karena amal kita, tapi karena fadillah Allah. Jadi layat pula hatikum al-jannata fi amalikum. Tapi nak bangen-angen, iku dawe Nabi panjang gini, tapi itu di luar yang diakui Al-Quran. Mana kalau balik? Nak cara Quran biwai, istilah Quran saat sampai mlebu swarga itu istilah Quran tilkal jannatul lati uritumuha bima kuntum ta'mal. Swarga itu tak warisno kowe bima kuntum ta'mal. Paham? Ketika Allah nyiksa ahli nar ngendikan Allah Ta'ala yang ngono kowe mlebu neraka iki gara-gara kelakuanmu ning iki. Terus begitu, fa bima kasabat qulubukum. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Sing manfaati nafsu yo apa sing dilakoni, sing manfaati kowe yo apa sing mbok. Sing rugekno wa 'alaiha yo mak. Jadi Allah ini selalu melibatkan unsur amal. Artinya ngeten Kang Mustafa, unsur yang tidak amal itu gak ngarah dinilai Allah. Mergo ora ana amale, bola-balik ini wae. Jadi saelek-eleke wong sugih nyumbang masjid, piye wae kok ana amal. Ya iku nyumbang 100.000 ning masjid. Mungkin dia ada diterima karena ada ikhlas atau riya. Tuh lu elekne kuwe, yo ora nyumbang kok. Terus piye dan sampean ngamale piye? Kulo nyumbang 100.000 ora ikhlas. Lah sampean malah apa? Darane ikhlas ora ana amale, syaratnya ikhlas itu amal lillahi ta'ala. Sampai malah dadi opo? Lha ini kekeliruan santri yang mendewakan ikhlas. Ikhlas itu digawe sangu ora amal. Jadi kaya sing kula diatur wae karo mantor. Gara-gara kita di modal ilmu malah jadi rusak. Iku mau misalnya Ahmadun mau ngodok anak ini gontor. Ah pondok is modern, pondok ora ikhlas, bayar SPP lah. Ya wis saiki modolan iki ikhlas. Pondok ora mutu, misalnya dibudi kene iki ikhlas mesti marah. Nanti marah ke mau, bodoh orang mutu. Tapi udah diopo, amalan terus apa? Yang proses pendidikan Islam amalan apa? Maju ragilem mergora ikhlas. Ikhlas ragilem mergo kiri, itu amalan apa? Itu setan, itu pikiran setan. Nggak bolak-balik. Nah cara Quran tetap ulah ikalahu nasibun mimma kasabu. Jadi unsur kasbu kan. Am itu merawat haji kan. Jadi misalnya sampai haji terus dulu, ya ono haji ini. Berjuang ya ono jihad e. Sedekah ya ono dunyane gitu. Misalnya kok kula wong alim yo ono mulangi tenan ora kok tahu-tahu ngrasa bodho alim untuk barokah dongaku ora iso cara pangeran kudu ono unsur taklim. Mulane Rasulullah ketika haji wada
Tidak pidato ngendikan Allahumma hal balagtu, ya Allah apa saya sudah menyampaikan, apa saya sudah tabligh, Allahumma hal balagtu. Padahal Rasulullah tiap tahajud mesti donga Allahumma fi qaumi, kaum kula jenengan kei hidayah ya Allah. Tapi itu tidak merasa ikhtiar, tetap beliau taklim, tabligh mulang ning masjid. Ana wong salate keliru diwarai, wudune keliru diwarai. Bahkan carane kumpul bojo diwarai, bahkan urusan seksual Nabi ana Joko anak kawin diceluk, itu mari jadi setan. Ala-ala umatku sira gelem kawin. Artinya ada taklim yang real. Orang kok mau nabi bapak. Nah saya kan orang, wong darani wali sidik nggunak ning kamar. Ini rakati umatku ning kamar sudah aku ning. Ora ono syariat ora ono. Ayo ketuan tangan mbak aku. Patutno aku keliru atiranku. Ayo adu wali mbak aku lah. Lho kalau sering diceritani mbah iku lho, Gusti Juporo wali. Sana adekne ngalano wali kok masuk aku. Iso mandi lho. Orang bicara. Lho artinya dia soleh iya ukuran dia, tapi kalau ngeklaim karena wiridannya menyelamatkan umat tentu keliru. Lho nek dia soleh dhewe. Tapi jo krono dungane terus kok nyelametno umat. Umat sudah apa astagfirullahaladzim tarik wangi ngene-ngene mbak cangkem. Ora ono nabi. Cangkem. Lho karena rusak tatanan sampean delok saiki. Rasulullah itu kok gak maca hizib nasr tok ketika ngadepi musuh itu ono perang dia itu ada. Ya sanggup tumbak, ya perang real, ya mapak musuh di luar kota. Artinya ada perang fisik real itu ada untuk mempertahankan Islam. Tapi saya ingat enggak, dia mau hizib nasr nama mawe kuafir orang musibah, hizib itu mati itu orang bobot, orang tsunami, orang ini kan sudah ujub kan. Artinya kita agak perang real gara-gara mau hizib di kamar itu semua non musibah itu faktor apa? Tolak balam sing ke kamar. Waktu kamu diceritain, dua murid-murid aman-aman aja. Ono pawangi sama. Jadi mulane ketika Imam Ghazali orang paling potensi atas nama Allah itu as-sufi. Orang paling potensi atas nama Allah wong sufi. Kadang kita karena terlanjur nyebut Allah. Justru karena terlanjur sering nyebut Allah gak ada ilmoni. Jadi dia ujub itu mau. Padahal gak ada sikap riya. Sikap riya itu penting mau kayak Rasulullah ngadepi musuh ya perang tenang. Kepengen bangun masjid orang bangunan itu tenang masjid Kuba. Ngilangi sahabat Rasulullah ya kawin tenang. Sampai Rasulullah mendikan orang sahabat sumpah lo pengen takor ke ilah waktu betul kawin. Oh jual aku sing nabi kawin. Ini diselesaikan secara real kan urusan sahabat ya kawin. Urusan mempertahankan Madinah ya perang dengan Islam di jihad. Tapi kita apa saat Rasulullah melakukan real ini pun semua tetap berdoa untuk umatnya, berdoa untuk yang lain. Tapi kita kan enggak jihad semua, real semua, tapi merasa ngeklaim. Kok kabeh yang mana-mana saja berkat visi, berkat tahlilem. Ini kan sudah keadaan ini mencampur adukkan, paham? Jadi tetap cara Quran mimma kasabu amilu minal haji wa dua tetap ono. Bola balik kalau ngomong tarif ikhlasul amal lillahi ta'ala. Jadi gue sudah kese nih wong tua di masjid lagi sudah kon itu gue ikhlasno krono bener ono amale lagi gue ikhlasno. Nah, apa kalau ikhlas kok piye? Awale menompo piye? Kula sudah kok ora ikhlas apa kok ikhlasno. Lho ora amale gue apa gitu. Sama seorang kiai yang mengklaim dirakati umat tapi gak ono amali riya, misalnya gak gelem taklim, gak gelem proses bersama umat. Gak dihormati sidik tersinggung dengannya darah niramandi tersinggung nggak jalur ijazah yang sawangan di sigri wah ngelera karuan mereka merasa siri sing gue aku tak dari pikiran tuh pas segera mandi nanti pikir hebatnya omong ada gue di netok malah cara kadis sing gue di netok udah hebat syaratnya kadis hebat kan kudu mutawatir jadi apa malah hebat lepas ajaran sing gue tak tapi nggak mutawatir ya berarti kan syaratnya hadis hebat loh mutawatir jadi dulu kok sing gue dene tok mas wah gak dulu mutawatir kayak gitu tapi kok sudah terus sampai coba ngurung level ya teman-teman iya artinya kan gak ilmiah artinya gak level ya tapi nak kulo sah artinya memang saya secara ilmiah kulo meyakini Islam itu kudu ono amal. Paham? Mulane cara Allah lirijali nasibu mimma tasabu wal nisa nasibu mimma tasabna. Terus tilkal jannatul lati uristum wa bima kuntum ta'malun. Wa min aslima kasabu tetep unsur kasbu ono amal. Lho soal lagi nabi ini dikar wong ra iso mlebu swarga krana amale maksude ngene lho wong ora oleh ujub mbek amale. Tapi tetep nak cara Allah ketika ahli jannah mlebu swarga cara Allah tetep tilkal jannatul lati uristum wa bima kuntum tamal.
Paham ya kalau balik. Nah Nabi yang ngutusi wong ora oleh ujub be amal. Tapi orang itu harus ada amal. Jadi gak iso tuh, misalnya gue gara-gara gak apa-apa ibu tuh, Ustaz Dungan dia kecukupan itu. Jajal, itu orang. Misalnya alasan, dungo cukup, juga dungo silah umum. Jajal, oke. Anakmu kodornya rasa pembahasannya gak tengah no. Gak iso, rasa apa kedua kasbu, unsur kasbu itu kasbu wis gamane cara terjemahan iki ono unsur rile. Wah sampai kasbu ya. Lho kula ora niat nyindir kula ngaji kok. Ngaji ora niat nyindir kula vulgar mawon. Dene jujur secara ilmiah soal sampean nampane video terserah urusane dhewe. Tapi repot. Mau coba entareng sejarah Rasulullah itu dibaca. Yang jelas ora ono ning tarikh Nabi cukup maca hizib Nasr ora usah berakhir. Tapi berapa? Tetua mulai kalau nasi bumi maka wawas dari ulisa. Waktu lani dengan surat Nabi Allah yang Allah biaya memang tidak. Paman tak aja. Monggo sopowe sing kesusu sopeman istajal. Teksi itikal sopeman bin nafar min mina. Kalau nafar min mina via min ingdom dino. Ayatitani ayam itasrek pada yang simari. Nanggar rolas. Fala itma alaih kita jilo. Mantas faro fala itma alaih di manit takwa. Takwa lan takwa sira kabeh wa alamu annakum bil tusarun. Kowe takwa lan selalu menanamkan annakum sak nang sira kabeh ilahi maring Allah tusaruna iku den kirim. Iki kudu selalu tertanam pada akhirnya kita kembali ning Allah. Annakum ilahi tusarun. Sak nang sira kabeh ilahi maring Allah tusaruna den kirim sira kabeh. Wa minan nasan wis setengah sange manusa manuti wa. Yuk dibuka kang gawono ra ing sira apa kaulu pengucapan penima. Jadi sebagian uang gue terperdaya mas oleh omongane saking mandi sipil hayat dunia ing dalam urusan dunia. Wa isitu walan bersaksi sopeman Allah yang Allah alam ngatasi perkara fikul. Jadi ana wong sing nak ngomong di rumah Nabi. Wong ku gampang sumpah ya. Ya Rasulullah kula jujur bae jenengan. Ati kula jujur iman teng jenengan. Padahal wong munafik. Nabi sempat tertarik gara-gara meyakinkan. Wes itu kan berisyad sopeman Allah yang Allah alam akifati. Maksudnya sumpah omongan itu benar. Innahu muwafiqun nikau. Toh bahwa hal itu mani walan furisom banget poro padunya. Wes hati itu sumala kali lihat baik. Terusir banget musuhi laka maring siro wal lihat baik kalan maring biro pengikut itu. Lihat dawati himat. Sampai nak mau ning Ikhya Mas Rumanto ya Mas Ahmadun terutama sing kita ngaji ya. Mulane kita ulama isu dikularang Imam Ghazali sampai pirang pulas. Ulama isu amanten babe kudu. Mergo ngoten lho Kang Rumanto. Ulama usul kadang gawe syariat sing riskan. Iku mau Kang Mustafa kita ning kamar maca hizib Nasr. Gara-gara maca hizib Nasr sawangan semua tolak balak ning kawasan kono faktor sampai. Sementara kita ora ono ikhtiar izin. Dari misalnya ngoten antara kaji Nabi kan jelas Romanto. As-sodaqah tafaul balak sing bolak balak itu. Kalau kaji Nabi ngendikan api-api omah sing ning njero nanti. Tapi nak kula jelas kula alhamdulillah mbak sendiri kula ya mulai yen kula mesti rumahan. Karena kula ora kepengin dadi wong alim sing ujug. Muga donga iku mari ujug gini wae misale hizib Nasr dicitrakan sedemikian rupa. Jika semua tolak balak samane faktor hizib Nasr. Oke lah saya ngakui itu doa itu bagus doa. Saya juga menghormati Hasan Sadali, itu orang soleh wali. Tapi masalahnya saya hormat dengan Hasan Sadali, aku juga hormat dengan syariat Rasulullah. Nanti Rasulullah kan jelas. Sudah kau tak tahu. Oke, kita di kampung misalnya ada yatim, kita sudah kau. Misalnya orang masjid kita infak. Misalnya jamaah, paling tidak 5 waktu ada jamaah. Jelas. Aku ngendikan Kanjeng Nabi, wong mukmin elek harus ninggal jamaah. Kayak ngene-ngene. Jadi jelas unsur-unsur yang didhawuhi Rasulullah kita lakoni. Lah donga itu urusan sampean be Allah. Jadi kalau kaji Nabi itu ya tahajud ya dunia. Tapi mempertahankan lawan uji. Ambil bojo ya nafkah. Bahkan urusan seksual Nabi ngendikan sing iso menghentikan jelalatan ya kawin nikah. Nabi ora kok nyaranno kowe nang ngono kebiri ora ono syarat ngono. Artinya riya diselesaikan cara riya. Ada usaha ya pakai nikah. Tapi ada zaman ketika ulama istihad terus ono sing nyaranno ora usah kawin. Poso buta. Sebetulnya dari istihad ini tidak ditanda Kang Rumanto, tapi kok kesuwan. Krono istihad ini kesuwan deh, sehingga lama-lama jadi bid'ah itu mah. Kapan kita tolak balak iso ditolak be istighosah kubur. Kabar Rumanto ora ono hadis, sesono hadisnya sudah kota tahu. Balak tapi kan
Kita ini terjugesti. Masih dua kubur kayak orang bala. Kita ini istiwa sabur, ada tsunami. Coba lah ya wakai. Gustur zaman apa lengser, anggar ulama istiwa tetap lengser. Karena apa? Lo kalau buatan menyampaikan Gustur ulama buatan coro kalau kan itu. Nah coro Allah sudah jelas. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka yuman ta'sa wa tanzil mulka mimman. Tapi karena istighosa karena doa kita memaksakan sunatullah. Ada Allah kan orang pegang kekuasaan. Saya ini pegang iso toh cara Allah lho gitu. Tu'til mulka man ta'sa wa tanzil mulka mimman. Tapi kita karpe kan memaksakan doa ini supaya tuti terus. Lah Allah kok paksa terus. Allah yo ora iso. Aku kadang-kadang ditanzil kan ngono cara Allah. Lha gimana? Entah nanti gue saham, nak sunnah gue tetap ya tuti ya tanzil kan mana? Ya podo sunnah Allah Taala ya sutur rizko ya. Jika iso rumah tuh dungo sudut langit tetap ngalami masa-masa ya dir. Kadang rezeki ya di tidak no, mungkin hilang. Pokoknya Allah tetap. Nah cara Allah jelas inna wa ya sutur rizko lima yasa wa dir. Podo sampean kiri koyo opo tetap masuk uang masuk no sampai ya. Uang masuk no sampai entek sudut langit. Tetap aja nak Allah wa ya sutur ya. Itu mereka cara dari Allah jelas inna huwa yabsuturis wa lima yasha'u wa yakir. Tapi kita kesuwen karo mantap percaya doa berlebihan terutama nak itu mau itu doa khusus yang dia malah iman sabar diarani khusus sabar iman saking imannya yang doa sampai melangkai hukum-hukum sunatullah itu mau kayak itu ilmu kaman tasa watan ilmu kamiman. Jadi gampangannya ada Mustafa cara Allah ya. Saking percaya nih sampai neng dongo tolak balak nanti percaya Gustur reso turun. Cara katarane sampai ngono sampean. Lho kan keliru kan sampean. Saking percaya ning Hizib Nasr sampean mantep anak ora ana tabrakan, sampean ana tabrakan. Kan tetap keliru. Memang kita tidak mengendaki tabrakan jelas tapi sudah sampai krono dongo itu terus kita dikte Allah. Jadi sak madi-madi itu kalah tetap ya masa-masa wayakin mereka itu sunatullah inna wa